الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Хириял диналъул вацал, обсуждениябаз, проблемабазул бициялъ проблемаби тӀаса улар. Гьеб букӀула бицулеб-бицулеб ила явми къияма, къиямасеб къо чӀезегӀан. Проблема тӀаса ине кканани, гъоб проблемабазул источник халабизе ккола. Неца нужее суал кьела киназего. ГьабсагӀат нужер 90% школалде лъимал уларел чи гьечӀо. Нужер цонигияз инеги ун школалда гьагъал лъималазе кьулеб квен киса бачӀулеб, гьан хъурабищ, хъвечӀебищ, хал гьабурав чи яги цӀехарав чияс эхеде квер борхе. ГӀадамал цӀехечӀо. ЦӀехезеги цӀехуларо, гьеб къварагӀунги гьечӀо. Главный жо буго рокъов гъол лъимер кванангутӀи, гъосул кисайде хӀал ккечӀого букӀизе. Жакъа ракӀ унтулеб жо гьеб буго. Нилъее къварагӀун буго, нилъеца гъозда маймалакил гьанги кваназабун, гъозул гӀадамал лъугьин. Гьеб букӀулила? БукӀуларо. Маймалакил гьан кванараб маха, маймалак калахъул гӀадат букӀ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалеб бу: «АтӀтӀагӀаму бидрул гӀамал». ТӀагӀам бугила гӀамалалъул хьун. Гьаб тӀагӀамалда релълъараб букӀула гӀадамаз гьабулеб жоги. Гьел лъикӀал чагӀаз тӀухьдузда хъвалеб ккола шубгьа хӀарамалдасан, бацӀцӀадаб квенги кванай квандасанин киналго тӀабигӀатал рижулел. Квен ккола кинабниги жоялъул аслу. Дие интерес букӀула цо хирияб джипалда рекӀун чигун цадахъ улеб заманаялъ бензин тӀезе ккараб маха дос жиб-жиб заправкалда цеве щведал истихара абул. Киналаса тӀела абун, ще досда лъала нагагьлъун чорокаб бензин кканани, досул машинадалъ хвезабулеблъи, гӀемер харж кьун дос доб къачӀазе кколеблъи. ГӀажаибав чи вуго инсан, цӀодорав абизе лъаларев, ахӀмакъав абизе лъаларев, махул къалиялде жанибе тӀулелъул мухӀканлъи гьабулев, жиндаго жанибе тӀулелъул гьабуларев. Дун щвана цо русулъ. Дов васасул эмен вукӀана банказдаги хӀалтӀун бегабахъ вугев чих. Неца дов васасда абулеб буго, дуца как балищин абун. Дос абуна, баларин абун. Ще баларебин цӀехедал дос дие лъикӀаб жаваб кьуна. Дос абуна, дуца вугурищила дарсазда бицулеб, хӀарамаб жоги кванан хӀалалаб гьабуларин. Жодор инсуца жодода банкалги квеназарун дуе жинца как базейищила букӀара. Неца аскӀов вукӀарасда абуна, как бангутӀиялъ жинда дида гьасда цӀодорав абизеги кӀоларин, амма гьаб суалалъе кьураб жаваб халабун ахӀмакъав абизеги кӀоларин. Жакъа бугеб балагь гьеб буго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, хасго тӀарикъаталъул нухалда ругел чагӀи, гьел рукӀизе ккола кванилъ рацӀцӀалъи гьабулел чи. Цебе дун гьитӀинаб махалъ Аллагь лъаялъул нухалде лъугьарал чагӀаз кутакалдасан гьелъулъ рацӀцӀалъи гьабула. Жакъа къоялъ гъол кафе-рестораналги рахъана, рокъов квен гьабиги тана, хъармухъ чай гьекъезегицин хъизамал ккуккун Махачкалада кафеялде рачӀула. Ягъари, цо рахьги гьвализабун, хъармухъ чайда тӀаде лъинги тӀун, гьебги хъапдезабун, жубазеги жубан гьалакӀуларищав рокъоб гьабизех? ГӀурцӀун вуго. Диниялги гӀурцӀун вуго, дунявиялги гӀурцӀун. ГӀурцӀичӀого рукӀинищ руччабазгицин Лексусал рачулеб мах? Цинги Лексусал рачулеб мах. Кинабго проблема буго гӀурцӀи. Нилъер гӀурцӀараб напсалда Аллагь цӀехедал, мун щив, дун щив абун, напсалъ абурав мун мун вуго, дун дун буго абух. ГӀурцӀарав чияс дун абула, ФиргӀавница «Ана раббукумул аъла» абура киниги, мех-мехалъ ракъизаризе ккола. ГӀадада гуро, 17-абилеб сон тӀаде бачӀараб ще, 17-абилеб соналъги гьабго жо гьабулеб букӀун. БачӀугеги нахъеги 17-абилеб сон лахӀзат буго Аллагьас дуниял хисизе. Дуниял хисизе. ТӀарикъаталъул нухалда ругез вообще-го цӀунизе ккола. Гьеб муридзабаз жакъа 99% цӀунулареб жо буго. ЦӀунулареб жо буго. Дагъистаналъул муфтияс абураб ккола, АхӀмад-афандияс, магӀарухъа Махачкалалде щвезе чияс машинада байила 2-3 сагӀат. Гьеб 2-3 сагӀаталда жаниб кванирукъала цо гьадагӀан квен дагьлъунин абун, нухда батараб кафеялде векерун инчӀого чӀезе бегьуларищилев? Жакъа къуя чӀужу тӀамеха гьабизе, термосалуго цӀакъа-цӀакъал квен жаниблъун гьеб баччун гьабулев чи чан ватулев? Гьеб батуларо нилъерха. Цинги ва кизур талуго цо гьабигьан, дов гьабигьанас абуна, щиб хадур гьабил бугеб абидал, ГӀали-хӀажавила дов цебе гӀадин ханжу бусулев гьечӀил гӀадамаз, кинавго чи кафеялде кваназе рунлъун вугел. Кафе, къасе, 11, 12-ялдаги гӀолохъаби рукӀина гъура. Машгитала аскӀоб букӀина кофейни. Дарсида лъабго чи вукӀина кофейналда кӀабун цӀун вукӀин. Гъозие кофе гьабулей цо микьир хунугӀ гӀадинасе ясги йикӀина гъой гьоркьохъе, хӀижаб къари йикӀеда, къачӀа йикӀеда, батӀалъи щиб бугеб. СагӀид-афандияс хъодулеб буго, дур кӀиябго бухалда хъирис бай хъандулай абураб цӀали гъол, нилъее цӀализе хъварал жал гъол тӀухьдул. Нилъеца гъол дура полкалде лъезе хъварал жал гуро ругел, кидайила букӀарал магӀуратал гӀазрал гӀолохъабалъ рукӀулелха. Гьеб букӀараб жо гуро гьеб бугебха. Цебе мун гӀадалиясал вас гьакъине чулан, чухъел гӀинш бихьаниги бухьараб гӀетӀ балан. Нилъеца гъол нилъер наслаби гъодин гӀезарулуг. Нилъеца гъол кӀалцӀи икьун гӀезеги гьарун, гъоз кколеб жоялъул щибго халги гьабичӀого, гьанже хадуб къварагӀана нилъее гъол тӀарикъаталъе лъугьаразе вализаби, шайихзаби рахъизе, фикъгьиялда чӀаразе ал-Имаму ШафигӀи вахъизе жо букӀулебиле? Гьеб жо букӀуларо, вацалха. Ниж сирал цӀалулел заман букӀана гъох. Ниж бахълъухъа СагӀаду-хӀажияс МухӀаммадихъе щведал, гъос нижеда абуна, къуддиса сирругьу, квен нужецагойищил гьабулеб, дозищил гьабулеб? Неца абуна, квен нижецаго гьабулин, гӀарац доз кьулин, лъикӀ бугила дур васил абуна гъос. Цо нухалъунги СагӀид-афандиги аскӀов гӀодов чӀун вугев гъос абуна, Абу Язид Бастамиясул муридзаби ружан хъулукӀулилан бугила тӀухьдуза. Ружан хъичӀого рукӀинищила жодоцаго, цинги бекьун, лъилъун, жодоцаго гьабураб кколеб, жодоцаго бессараб ретӀулеб букӀарал чи. Дуца хал гьабели, дир столги бихьизабун, жиниго рукъов вугев гьагъав столалда тӀад вугев сливочныйхъицин лъица бечӀчӀараб, кин гьабураб, щибила гъоб лъалеб? Щибила гъоб лъалеб? Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб жо. ГьабсагӀат Хасавюрталда рузман къоялъ чан вагӀза гьабулар? Гьабунищ доб, гьабичӀищ доб, ноль, как будто рузман къо букӀичӀеб кинище. ШугӀайбу Багинияс тахмисалда хъвадулев: «والاستماع بهم للوعظ قد تركت», хӀарамаб жо цӀикӀкӀидал вагӀзаялъухъ гӀенеккиги гӀадамаз тулил, гъозул урибе гъоб уларил. Гьаб гӀемерисеб, гьаб мекъияб идеология Дагъистаналда бахъиялъ. ГӀадамазда хӀакъикъияб цӀаларал ругониги битӀараб куцалъ Къуръан-хӀадис бичӀчӀунгутӀиялъ. Лъугьулебщинаб дуниялалъул рокъоб бугеб обстановкаялъе битӀун къимат лъезе лъангутӀи ккола жодор ракӀбецц букӀин. Бищунго ракӀбецц гьабулеб жо гьеб ккола кванай. Ва гьединанго инсанасул берал, Эбу Сайфулла Къадияс, къуддиса сирругьу, мактубатазда хъвалеб, жинда гьаде цо лъикӀаб гьечӀеб хӀал бачӀун бугила, жинда кколила гьеб цо батӀа-батӀиял, цо агьлу гурел чагӀазул куцазухъ балагьиги, ва гьединго батӀа-батӀиял гӀадамазул квен-квеналъги батилин абун. Чури чурпах. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ула кафеяле, кофейни щивалда цӀар. ЯчӀула цо гӀадан, гьашаша, рарасги цо журналги бусун, «Что вы хотите?» илеги абун. Гурищха? Журналалъухъищ балагьилев, чӀужу ячичӀев чи долъухъищ балагьилев? Гури? Лъихъ дов балагьилевха? Лъихъ дов балагьилев? Цо Ихаса Амал МухӀаммад абун вукӀана херав чи, чӀахӀиял муридзабасан рикӀкӀулев. Дос жинцаго бицараб нижее. Жал цо сапаралъги рукӀун, Алмахъаласа ГӀабдурашидгун кканила цо мавлидалъ. Вакъарав жинца гӀодовеги къулун лъумачулев вукӀанила дов. Цо тӀикӀ-тӀикӀ-тӀикӀ-тӀикӀилан гьаракь букӀанила гъудалъул кьабулеб, долъухъги балагьичӀого лъумачанил, долдаса хадуб жиндир я вирдазул, я чӀумазул щибго лъугьулеб жо букӀичӀил, щибго лъугьулеб жо букӀичӀил. Хадуб жинца досда абидал, дос абунила, жинца дуе кӀутӀулеб букӀанин, мун кантӀизе вукӀизе дуца лъумачани доб квен, дуда добадал квен гьабулев чи рихьичӀищин гьаниса аде, дозул керен бетӀералъул бахчараб жого букӀичӀелъидалиланха. Керен бетӀералъулха. Нилъее къварагӀун буго тёлкабаз. Тёлкаби мушла хея ясазаб чӀухӀал ясаза. Тёлкабаз абураб квенги кванан, латӀаифал хӀалтӀизе хе букӀулареб жо. Гьелъ устар вугониги устарасда нахъги рилълъулар, вукӀун щив гъоз гьабилевха? ВукӀун щив гьабилев? Гьаб заман буго устарзабазул бицулеб заман, гӀемер. Амма нахърилълъи къуйдаса къуйде ине бугеб заман. Ине бугеб заман. Цере муридзабазухъ балагьун, дозул хӀалалъ чи даражаялде вахулан. Нижехъа цояс абуна, цо кӀиго кӀудияв муридасда гьоркьов кьижизе кканила жо цо гӀелмияб мажлисалда, доб махалъ мажлисал рукӀулан коммунистал заманиялъ диналъул вацазул рукъухъ. Гьев цояздасан Сугъралъ АхӀма вукӀанила, цогидасул цӀар лъаларо, УцӀалъа ХӀажиясул МухӀаммадищ букӀанилан ккола. Гьев кӀиясда гьоркьов кьизе ккарав сордой нагӀмакьуги щвечӀила жиндие, ракӀги хӀалтӀулеб букӀанила, ракӀги хӀалтӀулеб букӀанила. Гьеб буго жакъа нилъее къварагӀараб жо, вацал. Бицула, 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 гьуку нахъе, нахъе, нахъе. Рукъуб гьабизе ккола квенха. Чанги чи вуго рукъуб кваналарев. Рукъуб кваналарев. Гьанив кванан, дува кванан, гъува кванан, цо къватӀул гьеб букӀуларищ абизе кколеб буха. КъватӀул гьеха. Цебе улбузул раса букӀула, расаха. Раса гьанже ругезда лъаларо, гӀалалухъабаз лъаларо раса. Лъалин жо щиб жо раса? Дуда лъалеб, ГӀали, раса? ГӀалида лъаларо. Гьел руго парникъой, молодёжь, пацаны илаб хъеха. Цинги-ха, расайилан жо буго ункъукӀина жух. Гьеб бакӀалда эбелалъ анкьу-микьу лъимаде хин ккаланха. Гьеб чӀахӀиязе гьеб лъаланха. ХӀеч букӀулан, хӀечалда сверухъ кинабго рукъги кваналанха. Эменги вукӀулан балагьун лъица квегӀалъ бусулеб, лъица кванаралъ бусулеб. Конечно, дуда. Чан дица саламатал чӀахӀиял цӀарал абиларуха. Чан битӀизабулар, я вац, кванаралъ бусе, квегӀалъ бусунгуни чӀоларугоха. Саламатал гӀалимзабиин гъол квегӀалъ кваналиха. Хьаргабиса вукӀана ГӀабдулхаликъ МухӀаммадилан кӀудияв мурид, ХӀумайд-афандиясулго вукӀарав. Доб махалъ воспитание букӀана, бици дагьаб букӀулан, амма тарбия букӀана. Бицун щиб кьелевха? Аллагьлъи бицун щулеб жо гуро бугех. Цинги мунагьал чураяв инсуца абулан, ХӀумайд-афандиясул, къуддиса сирругьу, тарбиялъулъе лъугьараб махалъ, накуялда, мачӀалда гъоркь лъулаанила дос. КвегӀаб квер лъабго моцӀалъ гъодин лъунила, гъов жиндир гӀадат жинца тезегӀан. Гьединаб букӀана тарбия. Цебе чанги мурид дида лъала тукада хӀалтӀулароан, устарзабазе бокьула гӀавлал гъовесаби цӀале толеб жоялъулъ мукъсанлъи кканани, къиямасеб къоялъ хӀисаб-суал букӀулинаб. Жакъа нилъеца цӀазеги цӀала, буцизеги буцула, кагӀан цӀаниги мукъсанги батулаго, камунги батулаго. Гурищха? Щай, кинасеб гӀарац къварагӀун буго. Дой ясги кьезе кканани, хирияб банкетный залалдасан васасеги ячизе ккани, асиеги гӀарац къварагӀиларищха? Нилъер жакъа иман гъурщилъ буго. Гъурщилъха. Гьеб буго тату хвараб жо. СагӀид-афандиясул рагӀи буго, иманалъул нуралъ керен цӀечӀесул кабкал рихьун хадуб пахьал раккула, рихьун гӀадамал лъан чара хварав дир гӀадат буго билълъун къалмиде чучилан. КӀиго жо буго чи къосизавулеб, хъулухъги гӀарацги. БатӀалъи гьечӀо, кагӀан кӀудияб даражаялде чи ваханиги. Гьелъ вас нижеда абуна, Дагъистаналъул муфтилъун вукӀарав цояв жив-жив анкьица жиндихъе вачӀулев чи вукӀанила дов, хъулухъаласа араб махалъ минаялда ватарма жиндехун мугъги кьун чӀанинавха. Мугъги кьун чӀани, жив-жив анкьица цо чи дихъе кваназе вачӀулеб махалъ букӀараб жо гьоркьоб кканиги, Хъулухъ буго жакъа дун вукӀулев, метер дов вукӀулев чи гурищха? Ассаламу гӀалайкум, квер бачизе рекъарай гьечӀищ вас аскӀовеги вачӀизеха. Жакъа цӀаларалилан ругел гӀадамазул гъодине яшав бугеб махалъ, жагьилзабазда, жагьилзабин гъоз абулезда щибил абилеб? Гъозда абизе бакӀ гьечӀох. ГьабсагӀат нуца халабе, гьаб Хасавюрталда жаниб кьамун-цӀунун цӀаларал чагӀазулги, гьединго мутагӀилзабазулги. Рогьалил какде рачӀулел чи рацӀцӀадал ва цӀаларал чагӀи жагьилзабин абулев щинав чи вукӀулха. Дов рачӀуларо дов цӀаларал чи рогьалил каказеха. Я дов мутагӀилзаби рихьуларо дура. Цинги гьеб гӀелму лъие къварагӀун бугеб гьеб гӀелмуха. Нилъ рунлъун руго, вацал, бицизе динха. Валлагь, гьедун абуниги мех-маха дидагуцин чӀалгӀунги букӀула гьеб бицих. КидалъизегӀан бицейил рукӀинах. Цо нуха тӀарикъалъ устарзабаз абуна, Муса хурив, хурив Мусаун бицун щибила кьела кидаго. Гьединго бахлъухъа СагӀиду ХӀажияс МухӀаммад ахираталдеги бахлъу кӀалъай гьабулаго СагӀид Афандияс гамун къуддиса сирруяс гьаб заман бугила гӀемер бицулеб дагьаб гьабулеб заман. Дагьаб гьабулеб заман. Гьелъ Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьеб къад цӀунизе. Гьаниб цоги абулеб буго, гӀемерисеб мекъиял идеологияби кин рачӀула? Мекъиял идеологияби рачӀулел лъабго куц буго. Цо куц буго умумулъанго насабалъул цо гъая букӀих. Я умумуз гьабураб хияналъе лъикӀал чагӀазеги гьеце цогидаги. Гьеб буго цо. Гьелъ нилъ балагьараб заманиялъ обязательно гьеб бату. Цоги буго насаб бацӀцӀадаб бугониги, хӀарамаб жо гӀемерлъиялъ. Нижеда лъала чанги вализаби шайихзабазул наслаби жал арал хъущтӀунх. ХъущтӀун арал. Щиб абун, цо хӀарамаб жо цӀикӀкӀия цоги, къварагӀел гьечӀеб чагӀигун жодоца жува хъвей гьабиялъ. Ва хӀарамаб жо кинил абунани, ШугӀайбу Багиниясул тахмисал рагӀи буго: «Мин касратил хӀирми ва шубугьати мунфаридан». ХӀарамаб жо цӀикӀкӀиялъ, шубгьаяб жоги хӀалалалдаса батӀаяхъа багъав къусанил гӀадамал. «Ва лам ялиду вулдан ва ла хӀафада», я лъимал, я лъимал, лъимал гьаричӀила, «илла фажуран кафуран гӀасия», кафурал, гӀасиял, зулмуял гурунани. Дида лъала, вацал, цо вац вуго гъиналда магӀишат гьабулев, муракъабазе щварав. Цогидал вацал кьапӀа-шапӀун, бокьухъе гъурран чункун гьабулеб кьураралха. БичӀчӀулев гури. ХӀалалаб бацӀцӀадаб жо гьабулев чи, ккулев чи, кванда цебе дугӀаги гьабулев чи, гьев чи Аллагьас цӀунула. Цебе дун гьитӀинаб мех гъол чӀехӀиял гӀадамазулха, гьанже цӀаларал гьечӀони, цӀаларав чи къанагӀатав, амма цӀаларасухъ гӀенеккила гъол гьадигам. Гьал чагӀаз квен кколарун тӀаде дугӀа-алхӀам гьабун гуруго. Силсила цӀалун гуруго, лиилафи Къурайшин цӀал жакъа гьеб киб бихьулеб? Кванда хадув гъоз цо хасаб дугӀаги букӀана гъозул гьабулеб, гьеб дугӀа гьабичӀоги гъов рахъуларо. Жакъа щиб, чехь бихъизан кваназе кванана эмегвад, кверал чуризеги лъачӀо, хадув цинги хадув дугӀаги гьабичӀо. Анкьго суманеца Сириялда дида гьеб бакӀал цо щуго-анкьго нуха рихьунатил гӀадамал кванда цере кверал чурулелха. Кванда цере гьезул гӀадат гьечӀо гьеб чурулелха. Кванда цере квералги чурулан дол умумуз, кванда цеве дугӀа-алхӀамги гьабулан, хадув дугӀа-алхӀамги гьабулан, цинги гьуркьуве ккараб жоги дозуда квенги букӀана, коммунист партия бугониги гъин бихьараб. Коммунистаз хӀалтӀизеги гьарун, гӀетӀ бацӀцӀараб букӀана дозул магӀишат. Жакъа нилъер магӀишатищ буго дозул данде ккун? Домаха компартия букӀаниги, гӀадамаз кколеб жо жакъа къуялдаса миллионуха хӀалалаб букӀан, гъин бихьараб букӀан. Жакъа гӀемерисел нилъер магӀишат сунда бараб бугеб? Нилъеда бихьана гьадаб цо гӀарац кьулеб махалъ, пирамидайилан кинаб, кин халкъ гьаклъун букӀараб? Кин гьаклъун букӀараб? Жакъаги бихьула нилъеда кин гӀадамаз срок арабги бичулеб, кин гӀадамаз нусго батӀияб афера хӀалеб, кин гӀадамаз налъаби русун налъаби кьуларел, жиги-жуги дол налъабиги русун хӀежалеги улев, дувасан цинги суратал ахъун витӀулев аниве хутӀаравги дов налъулас тӀаде аллергия базе. Гуриха? ГӀемер-гӀемеравха. Домаха коммунистал заман гьал жундузул унтаби рукӀичӀо. Ще? Гьаб интернетилан жоги букӀичӀо бетӀер сверизабиз. Гъин бихьун гьабураб магӀишатги букӀан. Русул цо гурони телевизорги букӀуларо. Жакъа щиб бугеб? Жакъа дин биччаму, диналда цадахъ махӀ царабщира хванщинаб жоги биччаму. Хванщинаб. Цо хӀакъикъияв цӀаларав чи ватани кӀалъалев, миллион ахӀмакъги вуго исламалъул цӀаруда кӀалъалев. Лъида ккелебан блогеразги исламалъул бицилин? Гурищха? Блогералха. Бецинго хӀамцӀал лъаларин чи, гьел рукӀула диниял обсуждениеби гьарулех. Гьеле ккун жакъа ишха. Лъабабилебги, вацал, тӀоцебесеб чороклъи насабалъулъ, кӀиабилеб насаб бацӀцӀадаб бугониги, хӀарамаб жо цӀикӀкӀи. Бокьарав вукӀитев хӀарамаб жо цӀикӀкӀарав чи цо къоялъ рехула гъох. Цо къоялъ рехичӀого вукӀулар. Дов жив-жив анкьица устарзабазул моцӀихъе хьвадулев вукӀарав чи муфтилъиялдаса араб маха рехун арав киниг гьечӀого вукӀулар. Лъабабилеб, цинги гьеб ккола, додинал гӀадамазда аскӀоре гӀемер къарамаха доб унти бахъ. Неца гьаниб жакъа дарсидаги бицараб ва ахирав бицила нужееги лъазе букӀизеха. Нижеда аскӀов вугев мутагӀилим, доб коронавирусалъул заманиялъ унтун вугеб маха неца цо дарабиги русун гъоса цадахъ цӀалулев мутагӀил витӀана досухъе дол кьезе, досдаги абуна, дов цо коронавирусалъ унтарав гӀадин вугинха, цо дав цӀодорги вукӀайнав, досул берал чӀинкьана, как будто Израиль малак цеве чӀар гӀадина. Досухъе иниги ун, досухъе жанивецин инчӀого моцӀида тӀад бан дов пакетги воротаялъул ун вугоан, дов телефоналъги гьан дуцаго нахъе бусейин вабинав. Жакъа коронавирусалъ я хвели, я хвеларо. Хваниги коронавирусалъ хварав чи, лъикӀал чагӀаз амуна жинца рикӀкӀуйли гьев чи шагьидлъун хварав чи вугинав. Амма доб мекъияб идеологиялъул унти бахулебха. Бахулеб. Доб унти, дов сагъабизе кӀоларо дов жанибе ун хадуб, жанибе ун хадуб. Долдаса хӀинкъуларо, ще доб унти бахулеб. Я бизнес батула гьуркьуб, я гьудуллъи батула гьуркьуб, я гӀемераб жо батула гьуркьуб. Цо къуяцинги жиб-жиб къуйл дове тукаде арума досухъа къайи бусизе ирган бицун, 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 ахиралда цо къуялъ тӀапа-мусун цо халатаб мегеж гӀуматула. Гурищха? ТӀапа-мусун тӀажуги къулъун батула. Щибха ккараб дуе, жугьил гьанжегун хӀакъаб диналда вукӀунечӀилалдаса. Аватула цинги щибго алхӀамгу лъаларев чи. Гъовги гъосугъо тӀажу къукъаб ругих. КӀиявгоха. Я къусичӀого вукӀиз ккани, нужги къусулел. Нужда ккоги нуж къусулариланха. КъусичӀусен кӀиго жо къварагӀула. Цо гӀелмияб бичӀчӀи. Гьеб гӀелмияб бичӀчӀи гьадинан хьвад-хьвадун щулел жо гуро бугеб. Цо-цо мажлисазе хьвадун химик вахъуларо химиялъул, цо-цо лекциябаз дарсазе хьвадизе ккола. Я гӀелмияб бичӀчӀи букӀизе ккола. РагӀале кьанил щвара. Дов МухӀаммад Рамазан БутӀияс дабидал, мун жодор рахъалде щейин вачӀуларо, дос абур рагӀи, рахӀималлагь, ташаббагӀту, дун гӀуцӀанила бисиратил Мустафа саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагасул сиярлъ. Сияр, дин лъазе ккола бичӀчӀун. ГьечӀунани, жакъа нижеца бицана тасаввуфалъул, нижеда хунусан. ВачӀун дов цояс бицана, дос дуе хунусан, дов окубикайин чи букӀа хенизавулев. Жиндирго гъосул база гьечӀеблъидал. Цо гӀелмияб бичӀчӀи я гьеб букӀизе ккола, яги доб тасаввуфалъул нухалдеги лъугьун, долъул адабалги цӀунун, завкъияб бичӀчӀи букӀизе ккола. Доб гӀилмияб бичӀчӀиги гьечӀунани, доб завкъиялдеги щун гьечӀунани, ще формальностала кьабулеб тӀарикъаталъ асе щибха гьабил, я квани рацӀцӀалъи гури, я вирдазул гьарулел жал гури, я дове щуге, я дове щуге, дов ккола цониги гьаб гьечӀевха. Дов чи кида къадгӀаги къусула дов. Нужеда ккоге нужги къусуларилин. Къусизе букӀичӀого букӀани, гьагъаб кӀиялъулго, я кӀиябго бугони цӀал-цӀалъияб, я цуябха. ГӀелму тӀалаб гьабизе кидаго кватӀун букӀулар. 60 сумаро чи вукӀана ФатхӀул Исламалда гьанив цӀалулев, нижеца цӀалулев. 60 сумаро чи, 6 сунат цӀализе кколаро, 6 сагӀаталъ дарсида гӀодов чӀезе кколаро. Дагьаб жо бугеби? ГьечӀо. ГӀелму кидаго кватӀун букӀулар. ТӀарикъаталъ устарзабаз цояс абуна, 30 сумараб малъанила жинда как ахӀизе. Гьеб къуя жинца гӀемерав вухиялъ ахӀараб гъоб как къуялъ ахӀанил. 17 соналсан ва гӀалимчиги вукӀана тӀарикъаталъул, ижаза Аллагьас жиндие цинги гьабурав чиги вукӀана гъох. Гьелъ Поздно никогда не бывает. Поздно. ГьабсагӀатги мажлисалда 90% цугу чи рукидаго рачӀулех. Цугу чих. Цугу чи рукидаго рачӀулех. Гьаб куцалъ нилъер гӀелмуялдехунги, лъаялдехунги, къасдалдехунги, диналдехунги рукьиги букӀун, Дагъистаналда чуриги чурпаги гьечӀого букӀулар. Нуца халабе метерсейисала цо чемпион вачӀиз вугин, цо баябахъ бергьарваби. Гури, рачелги бус. Чан чи вакӀариз вугох. Яги цо кучӀухъан ячӀизигин. Гурищха, дов дун гӀолохъал мах букӀун, цо сиси кечила сандра илгам цо ахӀули гӀаданх. Дов ячӀизигин. Фу, хӀаклъун вукӀизе бу. Нилъеда Махачкал бихьана, гьав цо чи вачӀунилан, баста ишто, беста ишто илан, 25 миллионел бел талана, бащдаб къола жан ричунх. Нилъеца диналъе къимматги кьечӀого, Аллагьас нилъ кӀудуги гьаруларо, диналдаса нилъе насруги щоларо, гьеб буго букӀулареб жо. Нилъе къварагӀун буго, нилъеца диналъе къимат кьезе. МагӀарулал рукӀа, чачанал рукӀа, батӀалъи гьечӀо. Дин киназего гӀамабу, «Иннамал муъминуна ихва». Гъуба хъван гьечӀо магӀарулав абун, чачанав абун, даргияв абун, лъарав абун, хъван гьечӀо гъубахъ. «Иннамал муъминуна ихва». Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, битӀун бичӀчӀизе, халалъун гӀайибги гьабуге, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.